Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит атәыла ахада иҟнытә ауаажәларратә палата алахәылацәа рышьақәырӷәӷәаразы. Урыстәыла атәылауаҩра змоу Аԥсны ауааԥсыра рыбжеиҳараҩык иақәу Урыстәыла акандидатцәа рыбжьы рырҭеит алхрақәа рыҽны. Аҟәатәи аботаникатә баҳча азааигәара еиҿкаау ахҳәаахәҭырҭатә ҭыԥқәа ицәырырго азҵаарақәа уахатәи ҳанҵамҭаҿы. Ауаажәларратә палата алахәылацәа русура аҿҳәара нҵәеит. Рауль Ҳаџьымба иахьа идикылеит Аԥсны Ахада иҟнытә ауаажәларратә палата алахәылацәа зкандидатурақәа ықәзыргылаз. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ауаажәларратә палата аусура акыр ишхадоу аҳәынҭқарраҿы. Агәыӷрагьы ааирԥшит анапхгараҭаратә усбарҭақәеи дареи русеицура алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа азы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит атәыла ахада иҟнытә ауаажәларратә палата алахәылацәас Наҭела Акабеи, Рудольф Алшәындбеи, Валери Арӡынбеи, Илиа Гәыниеи, Сократ Џьынџьали, Эдик Вераиеи, Гәылнара Кьычбеи, Рита Лолуеи, Хачик Минасиани, Муаед Афунови, Иури Попкови, Даниил Убириеи, Фатима Ҳарзалиеи рышьақәырӷәӷәаразы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ауаажәларратә палата алахәылацәа рахь акандидатцәа рԥылара аҟынтәи иқәгылара шәахәаԥшырц шәылшоит уаха апрограмма «Амш еикәшара» иацу аҟны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа дидикылеит ауаҩы изинқәа рзы Европатәи ахеилак уаанӡатәи акомиссар Томас Хаммерберг. Аиԥылараҿы иазгәаҭан адипломат ҳтәыла даҭаауеижьҭеи акыр шыҵуа. Иара иҭиҵаауеит Аԥсны ауаҩы изин ахьчара аҭагылазаашьа. Томас Хаммерберг иҳәеит Аԥсны анапхгареи иареи русеицура ахә ҳаракны ишичо. Иара ҳтәылаҿы иҟазаара иалҵшәаны еиқәыршәахоит Аԥсны ауаҩы изин азы ажәахә. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ишалшо зегь шыҟанаҵо ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәразы. Атәыла ахада агәыӷра ааирԥшит ауаҩы изин азы Томас Хаммерберг иҟаиҵараны иҟоу ажәахә ииашоу аҭагылазаашьа аныԥшып ҳәа. Томас Хаммерберг дидикылеит иара убас Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Адипломат аиҳабыра рхада изеиҭеиҳәеит Аԥсны ауаҩы изин ахьчаразы аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы ажәахә азырхиара ишаҿу. Иара арахь иаара хықәкыс ишамоу иҟоу аҭагылазаашьа еилкааны азҵаарақәа рыӡбаразы ажәалагалақәа рыҟаҵара. Беслан Барцыц иҳәеит Аԥсны аиҳабыра аицәажәарақәа рымҩаԥгара еснагь ишазыхиоу. Убри аан иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа Европатәи ахеилак аҟны иашала ишрызымнеиуа. Иара убасгьы иҳәеит Аԥсны ауааԥсыра атәым ҳәынҭқаррақәа рышҟа рцара иацу апроблемақәа шыӡбам. Агәыӷра ааирԥшит Томас Хаммерберг арҭ азҵаарақәа рыӡбара дацхраап ҳәа. Аԥсны имҩаԥгаз Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думахь адепутатцәа ралхрақәа раан апартиа иақәу Урыстәыла акандидатцәа зегьы иреиҳаны абыжьқәа роуеит ҳреспубликаҿы. Абри атәы иҳәеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев иахьа Аҟәа алхыҩцәа рклуб аизараҿы имҩаԥигаз абрифинг аҟны. Иақәу Урыстәыла азы рыбжьы рҭиит 79% алхыҩцәа. Сентиабр 18 рыҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ибжьы аниҭиуаз иазгәеиҭеит, Урыстәыла Аԥсны астратегиатәи, аекономикатәи ҩыза дуны иҟоуп ҳәа. Урыстәыла аҿиара зеиԥшроу акыр иахьыԥшхоит Аԥсынгьы ҳәа. Аҳәынҭқарратә Думахь адепутатцәа ралхрақәа рлыҵшәақәа Альбина Жьиԥҳа ланҵамҭаҿы. Абар шьҭа ҩынтәуп ҳтәыла ауааԥсыра Урыстәыла атәылауаҩра змоу Аҳәынҭқарратә Думахь адепутатцәа ралхрақәа рхы рыладырхәуеижьҭеи. Сынтәатәи алхрақәа рзы иазырхиан алхырҭа ҭыԥқәа жәба Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҿы. Урҭ рахьтә ҩба аартын Аҟәа. Алхырҭа ҭыԥқәа аусура ирылагеит ашьыжь асааҭ 8 рзы. Алхратә комиссиаҿы асиа ианыз зегьы Урыстәыла иатәылауаан. Шьыжьынахыс ауааԥсыра алхырҭа ҭыԥқәа рахь инеиуа иалагеит. Уи зцәыхараз иаҳҳәап, ақыҭақәа рҿы инхоз алхырҭа ҭыԥқәа рахь иааргон автотранспортла. Иазгәаҭатәуп ҳтәыла ауааԥсыра алхрақәа активла рхы шрыладырхәыз, алхырҭа ҭыԥқәа зегьы рҿы дара агәаран иқәгылан рыбжьы рҭиирц азы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев иахьа имҩаԥигаз абрифинг аҿы иҳәеит, иааидкылан алхрақәа Урыстәыла азакәан инақәыршәаны ишымҩаԥгаз. Иахьа ашьыжь асааҭ 9 рзы алхырҭа ҭыԥқәа рҿы абиуллетеньқәа зегьы аныԥхьаӡаха ашьҭахь Урыстәыла ацентртә алхратә комиссиа ахь ишьҭын. Иааидкылан 20355-ҩык рыбжьы рҭиит. Зегь реиҳа абжьы рацәаны иаиуит апартиа иақәу Урыстәыла. Иара акандидатцәа рзы араҟа 75% инареиҳаны алхыҩцәа рыбжьы рҭиит. Аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа ааныркылеит алибералтә-демократиатә партиеи акоммунисттә партиеи ркандидатцәа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба абрифинг аҿы иҳәеит, хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра алхырҭа ҭыԥқәа рахь рнагара ауадаҩра шацызгьы, аҳәынҭқарра анапхгара ирылшо зегь шыҟарҵаз ҳтәыла ауааԥсыра рыбжьы рҭиир. Альбина Жьиԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 23 шықәса раԥхьа уажәааны Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа ажәыларақәа ирыцырҵон ҳтәыла ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы ақәиҭтәразы. Сентиабр 19, 1993 шықәса аҽны Мрагыларахьтәи Мраҭашәарахьтәи афронтқәа реибашьцәа хымш раԥхьа излагаз ажәыларақәа ирыцырҵон. Афронт Гәымсҭатәи ахырхарҭала ҳаруаа ирылшеит Аҟәа араион Ачадара ақыҭа абжеиҳарак ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ралцара. Ақәҿиарақәа аадырԥшуан Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәагьы. Сентиабр 19 рҽны Шәача имҩаԥысыз еидҵо акомиссиа аилатәараҿы ирыӡбеит ахысрақәа раанкылара аҭахуп ҳәа. Иазгәарҭеит Аԥсны иалгатәуп ҳәа Қырҭтәыла архәҭақәа зегьы. Убри анаҩс, ареспублика ашҟа Урыстәыла абжьаҟазаратә мчқәа алагаланы, Аԥсны азакәантә мчрақәа Аҟәаҟа ирхынҳәтәуп ҳәа, аха ари ақәҵара ақьаад аҟны иаанхеит, ақырҭқәа аҿагылара ӷәӷәа ҟарҵон. Аԥсуаа ихацдыркыз аиааиратә жәылара иацырҵон. Егьырҭ ажәабжьқәа. Уаҵәы Аахыҵ Уаԥстәыла иазгәарҭоит ареспублика амш. Аныҳәа аҽалархәраз Цхинвалҟа ицаз Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Абарҭ аминуҭқәа рзы Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа Енвер Арџьениа, Роберт Ломиа Цхинвалнтәи иаарышьҭит аԥсуа делегациа Аахыҵ Уаԥстәыла рыҟазаара атәы зҳәо анҵамҭа. Аахыҵ Уаԥстәыла аҳәынҭқарратә бираҟ ареспубликеи рымшқәа рызгәаҭара традицианы ишаԥу еиԥш напы аркын аҳҭнықалақь Цхинвал унапсыргәыҵа уқәушәа иахьубо ахыхәҳарак аҟнытә. Араҟа шьыжьы инаркны ауаԥсыра аизара иалагахьан. Ҳреспублика аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиа хадас дызмоу аделегациа иалоуп атәылахьчареи адәныҟатәи аусқәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррақәа рнапхгаратә усзуҩцәа, иара убас Цхинвалҟа иааит гәыԥҩык Ҳџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа инвалидцәа. Урҭ Аахыҵ Уаԥстәылатәи рҩызцәеи дареи аимадара бзиа рымоуп. Асааҭ 11 рзы иалагеит аҳәынҭқарратә бираҟ ашьҭыхра ацеремониа. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Тибилов. Аԥснытәи аделегациа иалахәыз иахьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Цхинвал аибашьра анцоз иҭахаз анышә иахьамадоу ахәбатәи ашкол ашҭаҿ иҟоу анышәынҭраҿи, 2008 шықәсазы ақырҭуа ар ақалақь ианалалла иҭахаз амилициа аусзуҩцәа рбаҟа амҵани. Аԥснытәи аделегациа иалаз аҭааит Аахыҵ Уаԥстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра. Аибадырратә ҟазшьа аман иахьа иара убас имҩаԥгаз Аслан Кобахьиеи Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистр Ахсар Лавоевеи реиԥылара. Уамак ҵуам аремонт азуны иаадыртижьҭеи Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә музеи, уахьгьы ааԥхьара рыман Аԥсны аделегациа иалаз. Иахьа ашьыбжьышьҭахь Аслан Кобахьиа дызхагыло аԥсуа делегациа идикылеит Аахыҵ Уаԥстәыла анапхгаҩы Леонид Тибилов, аҳәынҭқарра ахада асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа дырԥыло иазгәеиҭеит. Когда к нам приезжают абхазские братья из Адыгеи, да, конечно, Абхазии, Апсны, то мы всегда себя чувствуем очень хорошо. И наш праздник становится более весёлым, более привлекательным. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиа иқәгылараҿ иазгәеиҭеит. Честно скажу, я первый раз в Цхинвале. Мои друзья боевые, они неоднократно бывали здесь. Просто восторга нет у наших ребят, которые буквально несколько лет тому назад были. То, что они тогда видели, то, что увидят сегодня, это современный цивилизованный город, город, который действительно приобретает статус столицы независимого государства. Мы видим, какие работы проводятся в городе. Вот. И мы очень рады, честно говоря, что Цхинвал становится красивым, уютным городом. Аҵыхәтәаны аҳәынҭқарра ахадеи асасцәеи аҳамҭақәа еимырдеит. Аахыҵ Уаԥстәыла аҳҭнықалақь Цхинвал абарҭ амшқәа рзы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа маҷымкәа имҩаԥысуеит. Урҭ зегьы ирылыхәхоит аԥсуа делегациа. Енвер Арџьениа, Роберт Ламиа, Цхинвалантә аԥсуа телехәаԥшразы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Пицунда Мысратәи аҳәынҭқарратә ҳәырԥсарра аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, ареспубликаҿы зҽаԥсазтәыз абнааӡаҩ Борис Џьергениа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Атәыла ахада иахьа убасгьы аусԥҟақәа инапы рыҵаҩит Очамчыратәи абнанхамҩа аиҳабы Ҭамел Сангулиеи, Ԥсҳәы Гәымсҭатәи аҳәынҭқарратә ҳәырԥсарра абнахылаԥшҩы еиҳабы Васили Шишини, Аҟәа араион Кьалашәыртәи абнанхамҩа ахылаԥшҩы Ваган Афлиани Аԥсны зҽаԥсазтәыз абнааӡаҩцәа ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵаразы. Аԥсны хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа зҭаауа тәылоуп, аха имаӡам аусурҭа ҭыԥқәа разымхара апроблемагьы шыҟоу. Аԥхынра аамҭа кьаҿ иалагӡаны ауааԥсыра рҽазыршәоит рҭаацәа зланыҟәыргаша аусурҭа аԥшаара. Амала уи иаанагаӡом ахатә усҭкыларазы азакәан еилаугар ҟалоит ҳәа. Аҟәатәи аботаникатә баҳча акәшамыкәша еиҿкаау хҳахәҭра ишьҭнахуа азҵаарақәа уажәтәи анҵамҭаҿы. Аԥсни уи анҭыҵи зегьы еицырдыруа Аҟәатәи аботаникатә баҳча есышықәса иаҭаауеит зықьҩыла ауааԥсыра. Уи иабзоураны иалыршахеит абаҳча аанда иамариашаны аԥсшьаҩцәа рзыҳәан еиуеиԥшым асувенирқәеи егьырҭ атауарқәеи рыҭира. Араҟа 2 метрак инарзынаԥшуа аҭыԥ изҭаху қьырала игар илшоит, ақалақь ахадара дадҵаалар. Аҟәа агәҭас еиԥш иҟоу адәқьан хәыҷқәа рыргылара ақалақь ахаҿра шамырԥшӡогьы, ауаа аусуразы агәаҳәара анаадырԥш, ақалақь ахадара азин рнаҭеит. Аха рыцҳарас иҟалаз, араҟа аҭыԥқәа згаз рҭыԥ иазыԥҵәоу 2 метрак инахысны, рҿаԥхьа ашьаҟа ауаа зланыҟәо аган алагьы зинда аргыларақәа ирылагеит. Ари даараӡа иманшәалам ииасуа ауаа рзыҳәан. Изныкымкәа ақалақь анапхгара агәҽанҵара рырҭахьеит, аха имаҷуп уи азҿлымҳара азҭаз. Аботаникатә баҳча аанда иамариашаны есышықәса ауаажәлар иҳадҵаалоит ахәахәҭра азыҳәан. Есышықәса азин раҳҭон, ауаа сынтәа иаҳа ирацәахеит. Есышықәса 3 метрак рымазар, сынтәа 2 метрак раҳҭеит. Зегьы аҭыԥқәа ыҟоуп, 110 ҭыԥ. Ареидқәа рацәаны иҟаҳҵахьеит сынтәа, даара ҳрыҳәеит, зны ҳрацәҳаит, зны ҳрыҳәеит, аха иауам, иҟамлеит, ҳара ишаҳҭахыз иԥшӡаны убра аҭира. Аштраф аҟаҵара даара иаҳзыцәгьоуп, избан акәзар, азакәанқәа хәыҷык абыржәы ара еилацәажәара ҳамоуп, апарламент ахь аписьмо ҳашьҭыр ҳҭахуп, избан акәзар, аштраф ҳара иаҳзыҟаҵаӡом, иҟазҵогьы дҳаздыруам. Аштраф ыҟазаргьы даараӡа убас имаҷуп. Штрафла иузыршәаӡом ҳауаажәлар. Ганкахьала уахәаԥшуазар, угәы иаанагар алшоит, араҟа акрыҭира знапы алаку ауаа азакәан еиларгоит, ирзыԥҵәоу 2 метрак инахысны ҳәа, аха даҽа ганкахьала уазнеир, араҟа иубарҭоуп 2 метрак ирыҵаркуа аҭыԥ даараӡа ишыҭшәоу, насгьы ауаа уахынла ртауарқәа ахьынрыжьша аҭыԥқәа шызԥхьагәаҭам. Иҟоуп убасгьы ақалақь ахадараҿы ахәа хшәааны, аха аԥхынра зегьы зтауар ықәзмыргылацгьы. Урҭ аҭыԥқәа ҭацәны игылоуп. Асида Кәыҵниаԥҳа араҟа ҩышықәса ҵуеит аус луеижьҭеи, уи лтауар ишахәҭоу еиԥш, уаҩы иԥырхагамхо илзықәгылоуп, аха илҳәоит аҭыԥқәа даараӡа ишыманшәалам атәы. Иҳазхаӡом, аҭыԥқәа даара иҭшәоуп. Иаҳҭаху ҳтовар зегь ҳзықәыргылаӡом, усгьы сынтәа ахәаахәҭра даараӡа ибааԥсын, аиаша шәасҳәап, ауаа уиаҟарагьы имаҷмызт, аха иаазхәаз маҷын. Иҳамоугь ҳзықәыргылаӡом, ауаа ирбо-ираҳауа. 2 метрак аӡәгьы изхаӡом. Сынтәатәи атуристтә сезон уажәшьҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Издыруада, иааиуа ашықәс азы Аҟәа ақалақь ахадареи ари аҭыԥ аҿы акрыҭира знапы алаку ауааи араҟа ирызцәырҵыз азҵаарақәа еицырзыфеидо аҭакқәа рзыԥшаар. Ауаа рзыҳәангьы иманшәалан, ақалақь ахаҿрагьы бжьнамхуа. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахантәаҩы Геннади Гагулиа дырԥылеит Иорданиантәи абизнесуаа рделегациа. Дара рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Иорданиа иҟоу абаза ҭаацәаратә ассоциациа ахада Хасан Хусеин Абаза. Геннади Гагулиа аиԥылараҿы дазааҭгылеит Иорданиа ахәаахәҭра аглыхратә палатеи Аԥсни хәышықәса инеиԥынкылан аус шеицыруаз, Сириа аибашьра иалагаанӡа. Уажәы уаанӡа ирыбжьаз аизыҟазаашьақәа рыцҵара ахьалыршахаз агәахәара ду ааирԥшит. Анаҩс Геннади Гагулиеи Хасан Абазеи ҩ-ҳәынҭқаррак еицырзеиԥшу акультуратәи, аекономикатәи усеицура амҩаԥгаразы аиқәшаҳаҭра напы аҵарҩит. Аԥсны аҳауа гәаҭарҭатә маҵзура ахаҭарнакцәа изларҳәо ала, уаҵәы 30 градус инацны ашоура ҟалоит. Анаҩстәи амшқәа рзы ҽынла ихьшәашәарахоит. Ас еиԥш иаалырҟьан сентиабр мза анҵәамҭаз аҳауа аиҭакра абжьааԥны иаҳбац цәырҵроуп ҳәа азгәеиҭеит аҳауа гәаҭарҭатә маҵзура аиҳабы Леуард Барцыц. Иара иажәақәа рыла, агәҭынчымра узцәырызго ҳәа акагьы ыҟам. Уаҵәы амш акырӡа ишоурахоит, 30 градус инеиҳаны, 31 градус аҿынӡа аԥхарра ҟалоит, шоурахоит, хымԥада, аҳауа цәаакырагьы ишыҵоуп уҳәар ҟалоит. Аха иазгәаҳҭар сҭахуп, иара убри аамышьҭахьгьы аҳауа аҭагылазаашьа аҽеиҭанакуеит, аҽаԥсахуеит, абри аԥхарра иҟоу ахаҭыԥан иааиуеит ахьшәашәара, иахьаҩдантә Сибирынтә иаауа. Иазгәаҭатәуп ари иара изаамҭанышәу, аҭагалан ианаамҭоу иҟало аԥсабара цәыӡуп. Аха сынтәа ишыжәбо еиԥш, акырӡа аԥхаррақәа иманшәалан абри сентиабргьы ииасуа, абас аҽеиҭанакуеит, убри аҳәара иахәҭоуп ҳәа азаҳԥхьаӡоит. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит мраҭашәарантәи иааиуа иԥхоу ахәҭа маҷ аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳаирқәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп аҳауа ԥхарра, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит, уахынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Ԥсҳәы уахынла 13, ҽынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит. Лаҭа уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 21, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 31 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхарра уахынла 21, ҽынла 31 градус рҟынӡа инаӡоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, аӡымҩас абжьы дузар, уи амш бзиа иазҳәоуп. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.